Rhybydd, mae Prosiect Z yn cynnwys rhai golygfeydd galled y ddychryn di. Aeth pawb yn wyllt am y Z gan gwmni ex-ITOPIA, sef nanobug yn y glist yn lle ffonau symudol. Swnio'n dda, dydi? Tan bod rhywbeth yn mynd o'i le. Achos wedyn, daeth y speic. Mellten anweledig yn effeithio ar bawb sy'n gwisgo'r Z yn ei clustia. Mae'r Zeds yn araf ac yn dwp, ond os gei di dy gyffwr gan un, byddi di wedi dy heintio hefyd. Erbyn hyn, mae mwy wedi ei heintio na sy'n iach, yng Nghymru a dros y byd. Fi di Alys, o'n i'n arfer gweithio'n labordy ex-ITOPIA. Nes I fi ffindio allan bod y cwmni'n cuddio'r gwir. Mae lot o bobl ifanc wedi trapio mewn ysgolion, a dwi'n trio helpu nhw ddianc. Ond fydd rhaid iddyn nhw aros yn saff nes I mi gyrraedd, a trio cael gwared ar y Z sydd wrth getu ar ysgol. Blwyddyn ar ôl y speic ac mae'r sefyllfa yn ddifrifol. Dim ond 2% o bobl y byd sydd dal yn iach. Mae ambell sŵn yn gallu drysu'r Zeds dros dro, ond heblaw am hynny, does neb yn gwybod sut i'w stopio nhw. Un cyffyrddiad a byddwch chi'n troi'n Z o fewn munudau. Ond mae yna adroddiadau am bobl iach sy'n dal I frwydro. Rydyn ni ar ddeall bod yna 5 dewr yn cuddio yn Ysgol Y Strade, ond nawr mae'r Zeds ar dir yr ysgol. Mae yna fagiau achub yn yr ysgol yn rhywle, os allan nhw ddod o hyd iddyn nhw. Neges bwysig I unrhyw un sydd dal yn yr ysgol. Mae yna 5 bag achub i'w ffeindio, ond byddwch yn ofalus. Mae yna Zeds wedi ffeindio'r ffordd I mewn. Ffeindiwch y bagia! Mae rhaid I chi ffeindio'r 5 bag achub. O na, brysiwch! Mae nhw ar y ffordd! Ffeindiwch y bagia! Ni newid dianc y Zeds a cael y 5 bag. Nawr ni'n edrych am rhywle saff I agor nhw. Rwy'n credu wedi cael eu heintio. Mae'r Zeds ym mhopman erbyn hyn, ond diolch i'r fan ma, dwi dal yn saff. A dwi'n gallu gweld beth sy'n mynd mlaen a chysylltu gyda phobl iach lle bynnag maen nhw'n cuddio. Ond falle mod I rhy hwyr y tro yma. Mae'r Zeds wedi ffeindio'i ffordd I mewn i'r ysgol yn barod. Yr unig siawn sydd gan y criw ydy trio canu'r larwm. Mae sŵn uchel yn drysu'r Zeds, a falle wneith hynny roi cyfle i'r criw ddianc.
Mae gen i botel dŵr. Torch. Hwna'n mynd i bod yn da. Beth yw hwnna? Dwi'n credu mae'n het. Gasg mas. Sa'n fel... mae'n gwbod noeth. Pam mwyn gwyd noi? Sa'n gwybod. Does gyda enw ni gyd. O, na. O... Beth yw hwn? Gwasgu plwy? Ie. Wan, ia, mynd i'r stwch, na chwyd yn mynd hafsaf, sy'n ein i'n lwyl madi. Beth yw hwnna'n gweud? Mae gen i padiau a Ie, hwnna'n... goggles. Ie. Felly ni gallu dod gyda... Ie. Walkie-talkie. Waw! Ni angen hwnna. Sy'n siŵr. A bwyd ci. Mae gen i siaced. Comorth cyntaf. Ni gyda Ie. botel. A spaghetti hoops. Binoculars. Ac Beth fe'n gweud? pawb sy'n iach i yn gynnull yn lolfa'r chweched ar unwaith. Helo? Os na rhywun yn ynghlywad i? Atebwch! Helo? Ydych chi wedi ffeindio'r bagiau achub i gyd? Ydyn. Dwi ddim yn bell o'r ysgol, ond fyddai ddim dod yn nes. Mae'r Zeds yn bob man. Mae rhaid chi ffeindio ffordd o gael gwared o'r Zeds sydd wrth y giat i ddianc. Mae sŵn uchel yn brifo'u clustia nhw. Mae rhaid i chi ganu larwm yr ysgol. Os allwch chi gael o'i weithio, ella bydd hynna'n ddigon i'w gyrru nhw ffwrdd fel bod fi'n gallu'ch cyfarfod chi wrth y giat. Mae 'na bethau yn eich bagiau chi i'ch helpu chi. Da chi'n gweld y deis? Ydyn. Ella bydd yn rhaid i chi ddefnyddio hwnna i ddewis rhywun i ddenu Zeds i ffwrdd. O na! Mae rhaid chi ddechrau symud! Os na glew yn y bagiau, neu ddeithoch chi lleifyn nesa. Oes, mae yna... Lolfa chweched. Lolfa chweched, mae'n gweud ar papur. Iawn, rhoi popeth nôl yn bagiau. Wisgwch yr headset i fi allu siarad efo chi, a ffeindiwch bethau i wisgo i'ch amddiffyn. Lolfa chweched. Nôl i Ysgol Y Strade nawr, ac rydyn ni ar ddeall mae'r 5 disgybl yw Dominic, Ellie, Dylan, Rosie a Rhys. Maen nhw wedi dod o hyd i'r bagiau achub, ond mae'r Zeds wedi dod o hyd iddyn nhw. Dyw pethau ddim yn argoeli'n dda. Maen nhw nawr ar y ffordd i lolfa'r chweched ar ôl ffeindio cliw yn un o'r bagiau achub. Aroswch gyda ni. Sy'n mynd fan hyn? Sy'n rhyw Zeds. Na. Dim di. Sa'n gwybod. Guys, ben i fod... guys, mae cod fan hyn. Cod? Beth? Ma... Mae rhaid bod y glew pwysig yn y stafell yn rhywle. Beth yn y byd yw... Pawb, rhaid ni ffindo... Edrych o hwn. Hel. Guys, edrych am... Falle bod cliwiau mewn fan hyn am... Nodiadau adolygu 14. Rhyfedd na. Guys, mae post-its fan hyn. Oh my... Codau. O, na. Na, sa'i Mae'n gwneud. llawer o codau fan hyn. Na. O, guys. Beth ma' hwn yn Amser, gweud? mae'r ateb ar flaenau... Rwy'n mynd bwys y cod. Fi. Mae'r ateb ar flaenau dyfysedd. Right, beth yw... Hanner awr... O, na. 6, 3. Falle bod yn cod fel hwnna. Oce, fi'n mynd bwys y cod. Dominic, ceri y gweld bim... Beth? Oce, hwnna... 6, 3. 3. 6, 3. 3. 12. 12. 6, 3. 3. 9. 9. 9. 9.
Na. Ti'n siŵr ti'n cael yn cywir? fel... 9-0. Mae un fan hyn hefyd. A mae'r cloc di stopo fyna ar... O! 10.05? Na, 10-0-6. Oce, wait. Mae amser fyna hefyd. O! Beth am? Hero bob... Edrych. Hir yw bob aros, so mae'n rhywbeth i wneud gyda amser. Athro da yw amser. Amser, mae'n definitely rhywbeth amser. Be mae'r poster yna'n dweud? Agor. Amser a ddengys. Agor. Ti ôl hwn? Na. Y cloc. O, mae'n agor. Ffôn. Troi an, no? Na. Beth am hwn? Clocs. Guys, the credu taw. Wait. Edrych. Mae'n dot. Da iawn, Dominic! Yes, Dom. Neud hynna. Neud hynna. Lan ar draws, lawr. Dominic, ti'n neud e? Yes, Dom. Lawr ar draws, lan ar draws, lawr. Lawr, draws. Yes, Dominic! Wych! Be sy'n yna? Hwna just... Reverse talk. Reverse talk? Falle ni Thing hwnna. So ti'n gallu... Come on. Rewind o leg. Gloi. O leg. Awch mae'n y bag. Tyrwch y mas. Okay, dyma bach. Guys, rhoi fan hyn. Gwasgu fe. Wait. 3, 2, 1, now. Wan, ia, i'r stwch, gychwyn yn hafsaf, sy'n ein i'r magi. Okay, rewind o fe nawr. Ie. I daflu o leini ar y sefyllfa, defnyddiwch y cod 3-2-9. 3-2-9. Dyn nhw Yes, come on. Yw'ch chi'n neud hwn. Mae'n cael ma. Be sy'n yna? Llyfrgell. Eich bod yn laro fyna, breswch! Llyfrgell. I'r llyfrgell. Ni jyst wedi ffeindio mas bod ni fod mynd i'r llyfrgell a ni'n gobeithio bod yna dim Zeds fyna. Ni mor ofnus. Ie. Gloi. Come on. Ac mae adroddiadau yn ein cyrraedd ni bod y 5 dewr yn Ysgol Y Strade wedi ffeindio map yn lolfa'r chweched sy'n arwain at y llyfrgell. Dyn ni ddim yn siŵr beth fydden nhw'n ffindio na, na chwaith os fydd na Zeds yn y ffordd. Mwy am y stori yma, nes ymlaen. Edrych am cliwiau. Edrych am y cliwiau. Ni gallu gweld y Zeds. O na, mae rhaid i chi fynd heiben o i gyrraedd y llyfrgell. Right, mae rhaid ni wneud plan. Edrych am cliw. Yne! Mae'n edrych fatha bod na rywun wedi gosod trap yna barod. Os ni gallu cael nhw i fyna, Beth yw hwnna? ni gallu trapo nhw. Ond sut ydych chi'n mynd i ddenu Zeds i ochr arall y rhwyd? Guys, rhaid ni cael nhw gyda gilydd. Rhaid ni taflu rhywbeth i cael nhw... Mae rhaid bod na rhywbeth arall yna i'ch helpu chi. Cliw arall. I ennill Zed. Mae ffonio hwn ar y ffôn. O ia, mae gennych chi'r ffôn nath chi ffindio yn lolfa'r chweched. Mae'r ffôn fyna. Le? Mae ffôn lawr fyna. Barod? Dim, 7, 4, 7, dim. Peidiwch â bod yn berbwyll. Un siawns gynnach chi i gael hwn yn iawn. Oce, galw e. Ffoniwch e. Rosi. Ni gallu gostwng hwn. Ni gallu gostwng hwn. Mae'r Zeds yn mynd at y sŵn. Pan maen nhw draw fyna, gostwng o raff a redwch. Naw, 1, 2, 3, go. No, dan. Os allwch chi ollwng yr rhwyd ar yr adeg iawn, fydd y Zeds wedi trapio a'r llwybr yn glir i fynd i'r llyfrgell.
Ewch, ewch, ewch! Rwsiwch! Rwsiwch! I'r llyfrgell! O na, dylem! Am gofyn! Gloi! Cai drws! Cai drws! Cai drws! Gloi! Gloi! I'r llyfrgell! Mae Dylan wedi cael ei heintio! Gloi! Ac rydyn ni newydd glywed bod y disgyblion yn Ysgol Y Strade wedi dod wyneb yn wyneb â mwy o Zeds. Maen nhw wedi llwyddo i drapio nhw mwyn gallu cyrraedd y llyfrgell, ond mae'n edrych yn debyg bod Dylan wedi cael ei heintio. Mwy o fanylion yn y man. Iawn, fyddai ti allan i'r getia mewn 5 munud. Mae'r Zeds yn bob man, ond os allwch chi gael gwared ar y rhai sydd wrth y getia, mae'n bosib allwch chi dianc. Come on, go. Gloi, quick. Gloi. Right. There's un o Zeds. Cofiwch, mae angen edrych am Guys, larwm mae toolbox gyda... Y bocs a rhywbeth fel... Sa'n gwybod, screws fan hyn. So mae rhaid ni ffindo... Rhywbeth mewn fan'na. Da chi'n gweld y larwm? Beth? Be? Y larwm? Da chi'n gweld y larwm? Ie, mae fan hyn. Ie, fan O, hyn. gwasgwch y botwm. Diolch gweithio? Mae rhaid allwedd. Na, wait. Reit, mae rhaid chi ffindio allwedd. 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 Bydd allwedd falle mewn y bocs na. O, wait, a gadle, o di'n gweud cwd i rhywbeth arno hwnna? Guys, mae rhaid ni ffindo Na. cwd. O! Beth oedd y bolt yn gweud gyntaf? O, dde ddim yn gweud yn byd. Trial wneud gair mas o... Na, ond mae hwnna'n geiriau, mae hwnna'n Zeds? rhif. Prosiect? Trial wneud... Okay. Beth i'n meddwl? Hwna just random, beth fi. Na. Beth sydd? Fi'n gallu gweld Zeds rhywbeth. yma. O, mae rhaid chi fysio, boys. Mae llythyr yn... Na, mae'n tri. Na, tri. Tri. Zeds. Tri rhywbeth. Okay, mae Zed mewn fan'na nawr. Mae rai chi gan i'r larwm na. Ni fydd eithaf ffeindio ffordd fewn unrhyw funud. Lein o Zeds i gyd lan. O ie, trio hwnna. Dau mwy. Zed? Zed. Troi droso. Nawr. Poced. Poced. Mae poced yn hwnna. Poced. Edrych am e. Poced. Di cael rhywbeth. Fe hwnna. Mae'n gweud magnet. Magnet. Yn magnet. Falle magnet. Rhys, dyn nhw. Stop neud y grap. Quick. Gloi, magnet i neud beth. Bryswch! Gloi. Na, edrych. Magnet am beth. Beth i ar y ffenast? Ffenest. Ffenest. Pa ffenest? Mae... Ffenest hynna. Magnet fyna. Trio magneteisio fe draw i rhywbeth. Beth yn y Alys? Dominic, ti'n neud e? Gloi, beth mae'n neud? O na, Dom. Beth mae'n gweud? Na, come on. 3, 4, 7. Yeah, 3, 4, 7. 3, 4, 7. Come on. Yeah. 3, 4, 7. Agre.
Rhan. Gloi. Agre. Aswedd. Dylaw. Na, bin i na. Rhan. Rhoi mewn. Rhoi mewn. Come on. Gwasgu fe. Okay. Jerry? Beth sy'n digwydd? O na! Mae rai bod Dylan a Dominic di cael ei heintio. Ond does am amser. Mae rhaid i'r gweddill yna chi ddianc rwan. Ewch i'r brifynetfa. Gloi! Sgad! Gloi! Rhedeg! Mae'n gweithio. Mae'r Zeds wrth y giat yn dechrau symud i ffwrdd. Ond dwi'n yn siŵr am y rei sy'n yr ysgol. Fe rai chi agor y drws neu byddwn nhw di'ch dal chi. Dwi'n aros amdana chi tu allan. Brysiwch! Rhedeg mynd! Gloi! Gloi yn mynedfa! Oh my gosh! Dechrau! Mae rhaid chi ffeindio cod 4 rhif i agor y drws. Triwch unrhyw rhif. Os di'n troi'n wyrdd, mae o yn y lle iawn. Os di'n troi'n felyn, mae o yn y cod yn rwla ond ddim yn y lle iawn. Os di'n troi'n llwyd, di o ddim yn y cod o gwbl. Mae'n rhaid i chi gael 4 rhif gwyrdd i agor y drws cyn i'r Zeds gyrraedd. Gloi! Beth yw'n neud? 2, 3, 4... 4 yn gywir! Nelly, mae o yn y cod yn rwla ond ddim yn fanna. 4! Cael ei dychredo! 3, 4... 4! Mae 4 ar y diwedd! Wyrdd, mae o yn y lle cywir. 1, 2, 4... Mae'n rhaid i chi brysio. Gloi! Mae'r Zeds allan yn fama di drysu. Mae rhaid i chi ddod rwan. Brysiwch! Rosie! Rhys! Ellie! Da chi'n clywed fi? Be sy'n digwydd yn fanna? Mae angen i chi ddod rwan. Fydd y Zeds ddim wedi drysu am yn hir. Does na'm eiliad i'w golli. Siaradwch efo fi. Da chi'n dod? Mae pen ar Zeds yn dechrau clirio allai ddim aros dim hirach. Mae rhaid i fi fynd neu fydden nhw di dal fi. Mae'r Zeds yn sgipo drwy'r ysgol. Mae rhaid fi fynd. Dwi'n mor sori. Ac yn anffodus, rydyn ni wedi derbyn newyddion trist iawn. Rydyn ni wedi colli pob cysylltiad gyda Ysgol Y Strade. Mae gen i ofn bod y 5 arwr i gyd wedi cael eu heintio. Ond peidiwch colli ffydd, mae yna ddisgyblion mewn ysgolion eraill ar draws Cymru sy'n brwydro i ddianc o hyd. Dyw hi ddim ar ben eto.